Unrhyw batrwn yn beth ni wedi gweld o Geraint yn berniadu ddo yn y cyffyle ifanc, wrth gwrs, Fronarth Bonnydd ddiges ar ail, ceffil eboles ddi smart iawn gath i goroni fel y gorau o'r cobiau ifanc. Wyt ti wedi gweld rhyw batrwn o gwbl, Owen? Felly, dwi'n meddwl bod y teip sydd wedi dod o'i flanau wedi bod yn gyson. Fi'n meddwl bod pobl yn gwybod pa fath o deip mae Geraint yn hoffi. Mae wedi cael llwyddiant yma yn y gorffennol yn yr adran ec a'r adran dy, wrth gwrs. Dwi'n cysylltu Geraint gyda'r y teip ni'n gweld ar y brig, wrth gwrs, sef y teip traddodiadol hynny, yr pen yn Gymraeg iawn, y clusten fach, y llygad yn fawr. Mae'r lliw coch yn poblogaidd iawn o fewn y teip yma, wrth gwrs. Yn amlwg nid yw'r beirniad yn mynd am liw o gwbl, ond digwydd bod mae'r lliw coch yn cael ei gysylltu ar teip yma. Felly, mae sefylu'n Emma oedd y Caseg na. Mae hi'n draddodiadol yn Gymraeg, wrth gwrs, a'r teip yn ei fydd Geraint yn chwilio am, dwi'n siŵr. Disgwyl fel pictiwr mae sefylu'n Emma, a rhaid gweud sefyll mas heddi. O'n i'n gweld bod Geraint o'n i'n trafod yn gynharach, amser wyt ti'n gallu gweld i wyneb yn agosach yn y berniadu, mae fe'n mynd am y trad. O'n i'n gweld e'n cael cipolwg ar y coes, ar y carnau trwy'r amser. Weda ni bod trod da yn bwysig iddo fe, trod sgwar ar llawr yn dyfe. Dwi'n meddwl mai Mri Apicella, a fe gyfennu Iaris yw hon. Allan o'r Caseg, a fe gyfennu Roxanne a'r tad. Cyn enillydd yma yn y sioe frenhinol Fronath Victor. Maen nhw gyd yn trafeilu, hyd nawr. Ac i ddod yn nesa, mewn drifen, Northwick Electra. Ie. Sam Cooper yn arddangos ar ran Lisa Breeze a Ernest Gant. Wel, Ernest Gant oedd yn berniadu yma y llynedd. O dde. Ond yn gysadlu eleni. A Sam Cooper yn arddangos Northwick Electra. Y tad Gwenllan Samson a'r fam Gerrig Unique. Gyda'r Cobiau Cymreig, dosbarth y Caseg Gweigion hun sydd yn y cylch ar hyn o bryd. Ar y brig, Mr David Oliver yn arddangos ar ran Gwyneth Griffiths, Dyffryn Gwy Welsh Model. Hi sydd wedi hawlio'r safle cyntaf o'r eiliad gyntaf, ac mae wedi cadw'r safle hynny hyd yma. Ac yn ail, mae sefylu'n Emma i Hayden Hudson ger Llandyfri. Mae sefylu'n Emma yn enwog iawn fel Caseg. Yn drydydd, Abergyfenni Iaris, eiddo Mri Apicella. Hi sy'n y drydydd safle. Ac yn bedwerydd, Lisa Breeze a Ernest Gant, Northwick Electra. Meddwl dyw'r dosbarth hyn ddim cweit eriod wedi bod mor boblogaidd. Caseg Wag, mae'r numerau'n gryf ma, dyn nhw. Ie, bosib hynny yn arwydd o'r amser. Bosib bod pobl ddim yn rhoi'r Caseg yma yn gyfebol. Oherwydd gyda'r prysau tanwydd ac yn y blaen, mae pobl yn cadw'r Caseg yn wag yn lle magu wrthyn nhw. A felly mae yna ambell i newidiad lawr y llinell. Felly mae'r ceffil Teraco Azarenka wedi dod i fyny un safle, ond yr un newidiad i'r safleoedd cyntaf hyd yma. Felly Dyffryn Gwy Welsh Model yn ferch i Casgo Brynmor a'r fam Dyffryn Gwy Cariad B. Mae'r het wedi diosg, felly David Oliver, dwi'n siŵr, yn hapus i fyd, yn wen o glist i glist. Yn ddyn amryddawn iawn. Wel, wi ddim yn hapus, mae rhaid gwneud. Fe welwn ni byth trwy dydd nawr. Bydd e'n crwydo'r cylch ma trwy dydd yn cystadlu. Felly, diwrnod... Dyna'n ôl, David. Ie. Da iawn ti. Gwyneth fe fydd hi'n llyfen yn rhwle. Mae'n meddwl lot o'r Caseg hyn.
pleser gweld yr Iban goch yn... Wel, ar ei ffenni, wi ddim yn siŵr, mae'n agos iddi ffenni. Bo beth mae David yn neud yn plesio fe fel na, ond... We have 1-0-5-0. Owned by Lisa and Ernest Priest and Gunn with Notwig Electra. And in fifth, 1066. 1066 is owned by JJ with Lebron Golden Duchess. And we have to wait for a moment or two to know who exactly the sixth is owned by. Wel, o ti'n gweud y wenia, merch I Casgob Barren Mare. Y march digon enwog, allan o dyffryn o'i cariad bu. Gwyneth, wrth gwrs, yn magu adran C a dy, wy'n credu yn dwi, a wedi cael tipyn bach o lwyddiant yn yr adran C, a'r gŵr bonheddig David Oliver yn llwyddiannus iawn yn arwen iddi hi I Gwyneth, y perchynog. Yn y prif gylch. Steward Alan James. Fi'n siŵr fydd yn gofyn I David wneud lap terfynol, dyma ni. Put your hands together, ladies and gentlemen. Show your appreciation to this wonderful strong class of Barren Mare if you're old and over. The winner being number 1-0. Gwynedd cyfarwydd yn mynd ar wobr gyntaf, David Oliver, yn dangos ar ran Gwyneth Griffiths, dyffryn gwy Welsh model. Llongyfarchiadau mawr iddo fe ar holl gysylltiadau. 1-0-5-0 in fifth, 1-0-6-6, and in sixth, 1-0-5-6. Wel, helo David Oliver, unwaith yn rhagor. Ti'n alright? Fi'n good. Sut wyt ti ar ôl rhedeg rownd y gylch gyda'r Iban goch arall? Mae'n Caseg, mae Gwyneth, ti'n berchen I Gwyneth Griffiths ydi a dyn ni'n neud lot o Gwyneth, mae'n merch I march neu adre. Dyn ni'n ddangos dipyn yn yr un ifanc, a dyma tymor I cyntaf nôl fel Caseg, so mae Gwyneth yma'n ein. Mae'n dyn ni... Edrych mlaen yn falch iawn, ond y gwestiwn mawr yw, sut mae'r wasgod heddi? Oedd y botwm nôl arno? Beth I trwsio? Wel da iawn, botwm lwcus iawn yn amlwg. Ie, wasgod dyn iawn, reid, cofia. Wel, pob lwc I chi yn y bencampwriaeth a llongyfarchiadau mawr. Caseg Wag, ac yn dilyn hynny, sef o Eder Israel Mlwyddoi.